News Fast Karbi Anglong ahin pen ningkreng arong humri damsi rong arat atum pen chingki chethanpon. West Karbi Anglong Socheng constituency kaparlo ningkreng arong lake Karbi Anglong pen atok neilo pule jongpon deta henone. Athe labangso arong along ove pharo ove suri chokim chorak rong asar lapen rong arat atum kedo kethak kethirthip pensi pini arni anta dobom hadak non amat mesen kejun alang avelang lapen mesen kacharli ahem avelang lapen kethek kere riso ejang le do sita thangnat avarsai avedet ajok thekta theknak saidelo puta rong arat pen nangchethandun. Lasi non eboi jongsi non kedobom BJP asorkar le dothu pulote kedamtang nangkechak alam an sita nangkepapleng-etji aphan rong gaonbura lapen rong arat atum ahin pen lamthe chepaklangpon. Tangte nanglitum apor padamde pin pen pini News Fast Karbi Anglong apherangke Barnabas Bey ahin pen ningkreng arong along kahumri dam kopi pisi rat atum keduk kesung nai ma lapen kopi pisi rong arat atum kar-i ma arjupon senang. Tapat pen Barnabas Bey, camera person Richardson Timung, News Fast Karbi Anglong. Kardom, aphrangsi News Fast kelang arat aphan pusitame nelitum News Fast ahin pen kadokave Karbi Anglong arat aphan pusitame nelitum kardom nangpajir-iklo. Arnivang ason rat aphan prekjak abirta lapen ke rat atum keduk kesung pen chenglok rong atok ano lapen ke rong along ko-an ma kachingthur labangso asai angdeng nelitum News Fast pen arnivang pusitame nelitum dam-ikbomlo. Lasi non neli kedo labang ke ladak ke Ningkreng arong pusi pu dei. Dak ke. Langningkreng. Oh, Langningkreng. Ate ladak ke Socheng constituency si kaporilo, MAC Hersing Rongphar labangso constituency si porilo. Lasi pini nelitum ladak Ningkreng, Langningkreng along nelitum kevang pen nelitum theklonglo. Tovar pusitame dak rong bong an abang ke an memelang. Lapen ke ke-ongdung abang ke ladak kerap ahem lahai ta nelitum theklonglo. Lasi nelitum News Fast pen ningthelo. Ladak non amat ke pachetangpet un-elang pusitame kevangji arni mate kevangji ningkan abang ke chetangpo pusi nelitum ningthelo. Lasi lapu alangli ke ladak Langningkreng arong asarthelo. Lasi labangso arong along keduk kesung pen chenglok lapen ke kenangji lapen ke kedorde kephophe mate ko-ansi ladak pen non kedobom asorkar atum ko-ansi ladak kachingthur asai angdeng kipi ma, kapajir ma, labangso alam klardak kachini aphansi non nelitum ladak alangli gaonbura ta gaonburalo, pen ke alangli ke dak arong asarthelo, lasi alangliphan ithi thini nelitum karjuponji aphansi nelitum alangliphan apor enpon. Te aphrangsi abang ke nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen nangliphan suri suri kardom pajir-iklo, pini ladak nanglitum arong nelitum nanghumri long apot. Lasi nangliphan lamthe si nangkarjuji abang ke lasonlo, dak ke nangli ke non ke dak ke rong asarthelo, mate agaonburalo. Acha. Si nangli ahin pen ketheklong, lapen nangli ahin pen kachini labangso arong along don ko-an do, lapen ke ladak ke ko-ansi sorkar pen kachingthur asai amo nanglitum kachetheklong-iklo nanglitum. Ne. Labang ke isi alam nangli, nelitum ahin abang ke, nelitum ke bang hala bang Hersing Rongphar. Labang si bang pulo, lasi bang tovar hem rit ta nangrappo pu alam si dokok amatsi neli ke pu non nelitum Ningkreng ahin abang ke lasi tini chun. Te dak nangli rong asar pen ketheklong ke ladak ke don ko-ansi kerap hem kelong-iklo ho? Ne nangli labang kachini ke nangli theklong ateng pulo. Non kerap tang ke don 78 dolo. Ini ke ladak ke kadokave adon aphai ke ko-an? Adon ke don 42. Ola lo 42. Te ladak ke school pen chenglok mate kacharli asai amo ke ko-anlo ladak ke? Charli amo abang ke nelitum ta hadak school ta bang eraplo. LP school ason. Oh, LP school. Hadak nangraplo. Tangte dak lo kethan abangphu mate bangphi ke vangbom ma mate? Vangbom. Oh, dak rong isi ma mate ka? Labang ke la isi alam mane di, la daksi bang, hala Bongrung sangho aphansi bang chitoi. Daksi chipikanglo. Te nangli rong asar pen ke, kachinidun ateng ke ladak LP school along ke ko-an abangphu abangphi kacharli osomar Kacharli mane alam abang ke kacharli ahormu abang ke la dei. Osomar ko-an aphai. Isi alam abang ke. Ibahak ke pu Hamren toidun thai. Amatsi non dak ke bang kep, bang krepho bak si do. Te nanglitum ke ladak Langningkreng pen Hamren mate halapu Hamren hedi Don Bosco, hala pu Jirsong tangho, Defence Park tangho, lasonsi. Te nanglitum ke ladak ke pu ke kachedam kachevangji aphan ke gari motor ke kosonlo? Joi-ik ma mate ko pini kasiksak do ma nanglitum along ke? Te nelitum arong abang ke pu kedo kedam abang ke dak ta rong arlo ta gari motor dokok amatsi hedi. Amatsi pu rong si gari motor dokok amatsi nelitum ke lasi kene rong. Bus pini pina ke koson ave, bus lengphun ma? Dak ke ave. Ave. Te nanglitum ke Mukoira mana? Nanglitum ke dak pen Hamren an mate pu Donrap ahem kachejui damji pulote nanglitum ke kosonlo dak pen ke gari motor pen ke dak? Abang ke lake nelitum arong abang ke la nelitum gari ta dolo. Ingtem ta dolo. Pu Trondheim agari loksi humni. Ingtem agari humlo, humthomlo mati da. Anke la Donrap si jui ke lasi nelitum ke humri rong le. Te nanglitum ke ladak Langningkreng arong ke me lang ke koson avarsai enlo, mesen ma mate koson? Abang ke, me abang ke non vanpo. Pusi nai chechak ke nai chechak. Lo. Nangli ke hemso along man? Neli hemso along lo. Anpar ke dak anke alai ta hemso along thailo. Non, hap pa non, man ta longlo. Non nangli hem kachethorbom ame ke government pen tong nangliphan nangkipi ma mate nangli methang si kachenamlo sopon? Lake government masi bang nangpilo. Te non ladak Langningkreng agaonbura lo, nanglilo. Si nangli ahin pen non la MAC Hersing Rongphar aphan nangli kopine nanglitum dak rong apharman kachiningriji alamthe do ma nangli ahin pen? Neli ahin abang ke, bang kachiningri abang ke lapu na. Tovar nangpelepo. Lapen nelitum ke ahoklo. Hala, nelitum kaike chorkli chuphuju ver adim ta bang nangraplo. Rong ke rong ok adim. Hem ihum bang nangrap. Dak. Ne. Nangli men ke? Neli men ke Langtuk. Langtuk. Tero. Ladak arong gaonbura. La, la. Arun adoi nangli kelongdun ma longdun-ik lo? Arun adoi longdun. Te nangli pen longrapdet, nangli risangho ke, nangli kachini tengte bang ko-an nangli? Neli la-an chokji lo. Nangli ke ko-an lo kelong anta? Neli ke chedamtang ba amut sang ko suri set ke lo. Labang. Nelitum rong amekar atum kadokave chiningri abang lalo. Tovar kedam kevang siksakpik, vicheng viri apor pinak. Lason tanglo pote nelitum along ke pucca rasta ta nangledelang mati. Kesa rasta loksi damlang, ke arve janglo pote gari motor kedam pi pine lahai hui ta sungpik. Nelitum me pine kasilip tangho pine lason bike kedo atum ta pine kesur pen kachingkoi pi pine lahai hui ta dopiklo. Lapen isi dolang hala delong abang ta nelitum ke pu full si asapso thon chokchok chot. Lang nangthe tanglo pote pine abun kadokave ladak chingthangpo, oiphlakpo, nelitum gari chelar longle, motor chelar longle lahai hui kasiksak do. Lasi laso abang ke alangli nangrapdun rapving asonte pusi nelitum dak Ningkreng arong pen abang ke chiningrilo. Lapen isi abang ke nelitum rong dak ke border Meghalaya border pinak lo, border along kedo siksakpik. Siksakpik la masi lahai hui pi pine nangcheraidun nangji pu abang si nelitum ahin pen abang chiningrilo. Lapen aro dothulang hem pi pine hem rit ta non kelong ta dolo, kelongle ta dolo. Anke ladak non Ningkreng arong ke kacharli atum abang dopiklo. Kacharli atum abang ke pine BA kacharli atum ta dolo, non higher secondary charli voi ta do, B.Com an charli atum ta do. Seta alangtum ta government job ave ajoine si alangtum ta ha company along kachongdat pi pine lahai hui si alangtum klem nangronglo. Lasi ha lahai hui atum aphanta kethe keding atum, CM atum, pine MP, MLA atum, la non sir lo, la MAC atum lahai hui atum anta mathate pusi nelitum abang ke chiningri ponlo. Te nangli ke hemso along? Neli longle lang. Longle lang. Neli ke longle lang. Seta non jongjong mane nangcheran mi lang neli ke. Abinong ke dak le mehang kethek pi pine arong kalidet. Amatsi neli hapu Hamren pensi kevang, amatsi non si nangcheran mi lang amat longdunde lang non mat ke. Te nangli labangso hemso kelongji aphan nangli ko-an ningthelo nang? Neli ningthe mane lason lo, hala kethe keding atum ta nangpulo he. Documents si pine okay nangpo pulo. Documents ta non abang ke okay lo he. Documents okay lo lapen apply dunlo jatlo, amatsi Alangtum abangke a-list kadokave ta. Lasi mo hejong dak nelitum rong along asarpimar atum pen pusitame nelitum lamthe arjupon longlo. Ke-ongdung atum ke ladak kedamtang Orunodoi pini pusitame longbomlo. Lasi mo aphrang ansose kelongjilang pusitame alanglitum ning chethelo. Lasi dak nelitum non ke ladak ke Teron hem dei. Rong hem. Non ke itum ke dak rong hem si do. Lasi itum theklongji hem rit pusitame asapso kaduri bate asapso methang Karbi Anglong bate methang Karbi ahem pute itum kachelang pen pusitame itum asapso kajinso lason itum theklong. Lasi kevangji aningkan bate kevangji arni abangke non labangso kedobom ahem pen memuchot lapuson ladak arong arje kapachelarji aphan pusitame nelitum News First Karbi Anglong pen dak Socheng along non kikhibom MAC Headsing Rongphar laphan pusitame nelitum ningthelo. Athema monit atum kaboche along, monit atum kedo kethak along pute ehem erit lapen ke kecho kejun, choklem chodam lahai avarsai amonit atum mesen nangji. Lapensi nelitum osomar aphan pusitame school kapadun lapen ke itum jopani piso iso lapen ke rengdok rengni kedo longji aphan pute ehem erit bate kecho kejun pen choklem chodam avarsai mesen nangji. Lasi dak ke ante arnivang ke kopipi asonsi kachoklemlo dak ho? Dak ke hongvai. Oh. Hongvai pen akaprek kopine avarsai ason do ma? Ason do ye. Hanso arthe lahai keklem. Ave. Oh. Dak ke hongvai pen man. Mane labangso hongvai chothorsi. Oh, lasi school chipidun bo. Oh. Kenangji hem along kecho kejun pen chenglok hem rit kachikim ta labangso hongvai. Oh, laso pen na do. Oh. Hongvai chojorpo, lasi hongvai chojorpo ansi hongvai chojorpo di, ansi hongvai chothorpo, hongvai chojorpo, lasosi osomar atum ta school lo chipidunlo. Te, laso hongvai ke bosta isi along pen ke ko-an lo? Lake lo de, aru sirai koi thomkep, laso. Te, arnisi angbong pen ke nanglitum ke hongvai ke bosta ko-an thor un lo nanglitum? Mane, iklem, klem, ijakong, ingtangrak atum ke arnisi, bosta ingkoi. Thomkep, anan long un. Sa, de. Si, isi ning duklo. Nolo, long ma. Ladak arong ke non amat ke sakori keklem. Umahet jong ta iphanta chethanlo. Dure olang. Alanglitum ke ladak ke hem rit chelang ije bate hem along kecho kejun pen chenglok. Choboche chosonse lahai sai amo along an pusitame alangtum hongvai chothor pensi school kapidun pen chenglok kenangji ason an pusitame so hongvai chothor pensi hem rit pusitame chelang longbom pusi. Mahet jong rong gaonbura ahin pen ta itum aphan lamthe chepaklangdunlo. Lasi kevangji arni an abangke dak arong aphan ta avarsai.